kone umukinyi konyoe umukinyi uruchi koyara agasira chigwiki chikare biro mugako enera akamubwati ona liyo wangu we saduki ya togete lakini yarenge ngeiga nale yarosirio koranga nama yarosiria magogo igatuka n'ibintu mbere byarenge imerende bitari kwereweka mahuga abantu bakachikunyarige bari baramanyire bateba abandi bateba gusiniri chagulia ari gusiniri ngombi yarenge ime ngombi kurore nyuma aya nichi yasanji yarenge imisiringi cyamu omonene nyasaye tata omotongi witũ na andũ bũtamĩro bwaitũ na kũbakĩra cinga kĩchiga nebire biga nyasaye tata ito monene watu anjiri tuachira se family y'omugaka Daniel no mongno nyasaye witũ Priskila twasabire Yesu Kristo monere eire bagase nkeye ore tobore mwasenchera ya bene twangire mika yebireche yekubachande yekubaburi omorembe eye kubachana nyasaye witũ batari korara chiza chine nyasaye witũ bari korara toro twakanire mika yase tukoria rero mwacho murigereria Obosongo Vibes Network emambingia na ende tuomenera sembeo egasi yeito bunere botambe kakasungura no gotare binyoro elinde liko koletera liagenderete ase orogongo rwa Gusii Kisii County boigo na Nyamira mirimo yeitemenene no go document emigano y'abantu gotara turi family eligotegerera emigano y'abantu nabakonyora omuntu obwato omugano kwagachire emiaka na emiaka otana gotebionde no turi gaiga intwe gasi yeto no koyotegerera elinde litwayo ikeria abagusi ande bune family nabo eratoginga mubwate mugano onde mwatagete mukwane egesaku kyo mugusi keyo igwe nande mubwate monto mogotebia no turaka kasungura negasi yeto nereyo twikire chinsemo chia nyang'iti igere bonchari county ya Kisii lige nandire natebi gunsari korokunga gyomongina lige na liamira mira ni ngoyo urenge mira ni ngo ogari ngo moya ari gose kasirite kare okay igakora n'abantu banjite kwikaransa lige neryo nayamba no goitaransa na eta narura babiri baikaransa to okay lige na liamira na lyerio no tore nsabwo nkitwakire gukora iga etutegete gotegerera omugano bwe family oyo n'umutambe lakini nagosororire ngakora ncheri yekerwo karansa obeke na mache nsemo elinde litoyotegerera kikurukumunyu Priskila Mukeira keno inkabo iborungai bogetutu ya Nyamira gose ya Kisii ndero twagenda Nyamira nkeroka kare twari bono bakarwanirira rende ko tukagenda Nyamira okay ya birongo iyo bano twerera ngo mugano bw'enka yawo twere sango ikinyure kinga kigwachete mangana kigwa iteire nga kigwa kineti abana bana barenga kwipurete na hende nkiki abeire kurenga kiyo abana chakango nga kigwa chitikinyureke nga kimwa kinete no mugaka moyare gasirite bono ayande ni nagukora nga kiugo kwana lakini kara chakango no mugano nga kigwa chitumuchiyo ya ikinyureke abasubati babere mpakorete kinyangi guchisito okay aha bana nabo bagerete rende ba abantu mboresa abasubati babo baraba bamura bakoeta ningenji togenda korora abasubati tobakwane basi rende bagacha musito seito gaiga tole gucha muna bano goito ago tuomerete gucha pepare kaeta gati yake katiye bono ano renda basubati aba bantu abakabacha rende mbora aba wateba naintu tuligeri monto togende nere maate seito togachera burende ugachikinyurike ayo muri kurukutina saburoni abanyandu okay no yondo le kurukwa ana samba lakini bwana na barabu na mangane seko kwarukana na bana barabu basirete kare okay kurwabo ugachaiga bono mugachako bugama no mugaka tugachaka bono rendo bugima no mugaka aiga chinchugu gachaka mira sana bono riro boro chibuna ri ko na kobokibwa rika
ching'uko bono togatiga mang'ana echinchugu ng'a tiga torachibwatuka nachi tware kogesa kare ige egasi ene mware gokora n'omogaka na oboremi abana rende gote nyasaye gatoeta abana kanyora abana 10 okay bonsi pi 10 kanyora abana 10 barongo mbarengo babire babwata ine ebarongi okubaruma eto omwana oyo mo bantu mbamanyiti genti bono bono rende abana abo bagakina bagasoma mbaiburi abankwenyara barenge ebitumo maete muna byare kwa makare masaba byageswego byasunyuntu byabekuchibunia baba agateba yaya tigang'ira omwana oyo omo oyo bono ocha gosira magego oyo aho baba oyo era bono nseita akinirete no asomerete bakakina igo rende abana abarende bono kabakina bono bakasa esukuru ekero baasa esukuru oyo bono ocha gosira magega bagasoma akaeta bakagenda kwerende ichuni ichuni bachiete babire gosoma bono naende bagasoma bagakora amarita nkurukurineti rinde nyanchira ndoyo momba ngire nyari barikia mukamari igana obone mwaka kukuke barori arumu muruka na saba mura nere ona saba mura nere uyu omukoti orenga nere akubwati ntutumanyite nakuru nanga arinde mukoti nere uri na mama tigangira nritanga nibiamo nasing'enjo mwanchete koigo mwachirega nainto kora gotorora nabo igo ningire ndi niganeti amasabo mono gento tutagete n'amasabo goitera challenges mang'ana namanga mono namang'ana ya makwiri okonyora gukirete nono mong'ana muna mwamorore yani ibirengera gocha gokorora ng'abi goikabiarigio arigekweba okoranga n'ebirengera riebinge sing'encho ya abana baye muna basirire gocha abandi bakurwara abandi bari kurwara basira busaigo muno uyu basira bwa mwari asira busaigo arenga achete gutukwani akaba amatuka akabariria guchikoira natigarete amatuka makeigairane kubuka kuruma bye gateba ndoza riritoka abarenga mukamko gotio no arenga tiambi ngebekerera akachiko ba muntu rikoi abasoiga baguchiko mutura kariai bakanyora tari kwana uchikoirutierio bagatebwa kwite semo yaeri igo ategaretia matuka masinini irane mbumbu amenyete ono eginere kabanga no gusto kokonene ona kitoko twachire kurigereria ende no karana kigaki ase nonye n'omubusio ndora turiereri rende babiko omochio ya samasaba sing'encho ntubona kende ngiyo tubwate turatebe eki nakio gioka tutoreta amasabo nyasaye tokonya agendera gokonya na omong'ina mama kara nere nasirete engi ya sanene despite amakweri naende challenges chinde nchiroro mate bintu mbiri muno mwanya bantu kurigere goranga ebibiro byo ebimbiri bya botambe buna tokagerete ebya botambe nko babire lakini ebyaye ndiro ebinde bigwika byakorekana iga ono lakini turigerere tuchikorigere tonyoranga kintu bono ntubwati kende turakore okunda bono muno muchino uri etina kwa acha busongari ekamati ngakyo mungu namenye tororo nabo yegite ngakigitega kora berire milimani ali ntuache tori mangakigete okay nabo yegite ngakigete bagachikubuka mambi bakanyora esahani kibekiro kaitata naende ngakyo wangu gwenari sister inura siriro monene olo siboyere guchibanyando mata konyana ria sirire matuko gwikinjira era ibere omutinyi konyoe omutinyi uri uchikoera agasira chigwiki chikaere biro mugako enera akamubwati
ona liyo wangu we sanduki ya togete lakini yarenge ngeiga nare yarosirio koranga na yarosairia magoro igatuka ni bintu mbere byarenge imerende bitari kwereweka mahuga abantu bakachikunyarige bari baramanyire bateba abandi bateba gusiniri chaguria ari gusiniri ngombi yarenge ime ngombi kurure nyuma aya nichi yasanji yarenge imisiringi cyangwa neke buri nkiarengo yani ibintu gete byarenge ime biri fani rende ndokorete kende naro kurunga temba ari bachite bakarangire mu naro nene yaro chite temba karangire tembe tibi bagachalende bagakora kwine ndo murandi agacha gasaba gasamba toro jini bina bra no bikora to bwa bana kingi bimineti ntuntu manyeti ko abrende mbia beta na ndi ngakika bane kamate ndi na ndi ne ya chite gasene igo mabindiro kutosinyana urabuke mambi sikabukonya none kumonike wa kwete etariyito isikomina yani bintumbire bigokorekana ona bitwara gusaba ndi mutu sabirani nani mutu sabirani none wanjani no murembe umete na birecha nero korora tari cyo bariya kararu cyo mucyo gukina no wanjani boro nabona ande nera ararete mbe ndaturbani none ore none abana bamu batogokoraki tugutuma nemetu sababu eta iyo ono kinara usaba nende ngamoto sabana nyankende nande ke konyora ke ta no emero buriende go chikubugati kwanyora nganya sae naro gake ibintu ne binge biko chibiakorekana ingera kindende bana tugutigiranya sae ndubwati kende no mugaka tata ari ngurisi malisiwe kanisa emechande yendi yachaka kero njarenga okuruka rekero mugakare moyo gusekero mugakasira na libinte bibi yachaka ko karenga moyo konyetindacha okay lakini yakara na chite kono sirire lakini njina na chite time nabo ngikere to buruira baro gukonya kobo wacha bwenga kiya ikabwaera kwanyora nande nganko bamuri byake nande bakongondo bwacha kwanyora bokosa na bero asante na bero okay ukuriye none kada nando gochikote kora ategerera no ngurumega na bokorora ngai kumuchando no korete ki no rengo nilibona yandi turuju to kunya bwatyo njentanya ikerete ngonya iwa yiti kunyara kunyaresa chibese iki chigotoka se sanduku chia ngumbu naliyo your first family member konyasirire usono oyo ekere sanduku gotoko no yo karenga konyosirire oyo gatatu nali sanduku gotoka chisiringi chebwate chia ngumbu kero kende mbanto bare ko na kubwati your sisters yabare Switzerland ono ntumanyitia tinkunyara goteba ngana abantu ono ntumanyitia ro ngana abantu baba bwate tiga kogara ne chia ngumbu chia lingi chia Kenya ono mwete tingo cha goteba ngana umuntu ntaka maeti ngamuntu na arengo ori kuchirusiga kwa muntu isikonga ya na chukuru chisi pesa nyomba ire lakini nchi arengo na ande chia ngumbu chitarengi chia Kenya chibase chine chia Switzerland gose kera mwata mtu kuchirira mumanye ne chia insiki chia Switzerland nakibono jua chia Switzerland ngori kuchira ntafaka chichigotokanya kwenda nyanjuro ntumanyiti singa ndono yole tete sanduki no ntumanyiti yole tete bindi ntumanyiti nyomba igande rumwende iga mwaga tigire siringi chia Switzerland gusekara your sisters bachire ngo tiga barenge basende yonsi yakurungumbu bono either chi coin baruta sigete mwanya waraganje mama ari yarumya tari gusika tamaite gusika tangi muna banga nabando ranya ore chinyomba cyabo bagusika ya ntuna botoeri no gucha tuaso ntuna botogoso kero ndo yani tamaite nga oyo tindi kombo tatari goso ari myane na nonya na abana bwani ntu chikamati nonya na abande nakona bane chisiringi nabonda atenga nabuchi ari gutuka chirande igo okay tiyari yoro nabo chigutuka nabo mundara so atinyore lakini mwana njira chirwete nyomba chika chigutoka ro na yaro matamanyite onde tayo manyite ntumaiti nyomba
chiarwerete ndogoro gekwarenga ki mama no amenye tawo. Okay. Ntumanyiti aho. Asante. Ritang'ani nkubairanĩria mbia mono ase ogocha gototare Asante. chasa marieta nkuru kwamenya rangi igo ndo omwana bwa omoiseke orenge barongo ya omong'ina oyo oikoroku Joyce lakini asirete 205 ninche bwekana ibore tuminto ase abana ba mama naende no nkinereta no mama oibu nasirete no aeni iga inche bono iga no nkobara seito Nayibweka kwarenga omwana. Okay. Inche bie Kikigenderete mwababa ominayi. mwababa ominta buna tokonya gokina gocha no twarenga abakerende ntwakinete bobe mbuya twarenge kero sokora arenge moyo twamenyete buya rende ngotema barenge ase bakonyara bakanya gotoshugulikera paka buna bono none ekanisa sokoro no omonto orenge bwa ekanisa bwanchete ekanisa na baba ndo tokinerete ase omosingi bwa abakristo lakini rende kero sokora asira 98 no ndoche ng'a challenges chiachakera bono ase obogima bono enkana riachaka ntarora ng'a bono morembe noro buya igo kiagera ekero omogaka buna oywo arure nkogwatananeka nago ogochaka korora twabeire tokonya gotema kobwatana abande bang'usa gochia lakini ntogenderete bono egento kiabeire gegotogosa mono na makweri aya abeire agocha rioka mpaka bono no intwe twakumire ng'a inki kegendererete ase omochio no timenyeti arende buna nakinete iga inche ninde bwane nabo nyigwete na inche ng'a ime yane tindi koigwa buya. Esa Marieta yongoro kupita Machuki. Njino mumuro gatatu ese family y'omugaka Daniel Keno n'omong'ina mukera Keno. Ese family ye egento getogosete naende getoichaneti namakweri abanto babere bagosira sana bono ntorochi yani ntoina morembe none natomete nga chusi sesenere yasira korwa njanya kororekana bona botore no bwoba prasa muna baminto tumenye tabona barabu lakini togosaba nyasa tokonye na ndatutenerese ayonze mwanya bantego ekobego tokorera Nakio kwa Samarieta. Amalieta akoro Josephat Mugale Keno. Yo karenge family. Inje last born. Inje omokogoti ya se family ya Keno. Tweresa ngumina ki problem ki abe. Minta iga nabo tokinete buya. Se family obo monene bakomoke. Igaika 1998 omogaka akarwara agasira akerasira abandi konya bakorire esukuru lakini ntwaba batatu gocha magega konya nturakura konya my sister baminto babere nari bakorire class bari gochi gokora class 8 nanje narenge standard 5 naende narwarete asenga kiyi bono kero omogaka asira oroche omong'ina tabwate gasi are gokora my sister narenga orona akaimoki sara naidi nakabaira Nairobi kero bakora standard 8 rende akababeka esukuru nainje my sister narore koro kugiresi orenge twin sister akangira Western nainje nkaenda kobera neroro bono ko twagenderera igo buya tugaika abana aba baminto
rende aba babere bagakora esukuru inche rende oborwaire mbwanchandete nchieti gokora nangoira na esukuru nasoma etamu eyemo naira na nyagitari nasugurike ru nabwene naende nangoira na etamu eyemo naende oborwaire bwang'aka naende naende ward yang'e omotinyi omogima bono amasoma nakaerera iga abwo standard 6 bono tukagenderera igo tukaika 2004 musubati ominto naro barenge chibarongore koruku Joyce oborwaire bukamubwata nero bukamuchanda sana ase emiaka ene iga orero nabo akorerete gosira tukamoeni nkaga iga taranyora nka yaye bono nabo tukagenderera tukaika 1998 ya 2008 ombura ominto narororo oyo okabire omonene naro ombura ominto okabire bono oyo omonene oyo okomobwati okoruku Moses nero arenge gokora egasi Nairobi ase company ya Patriotic buna supervisor konya gokorire goetera abasigari gari riakoira na nyomba na epikipiki egari ekamwaka botuko oroche botuko bantu buna batai gotoka egari eri yamwagete egatama bono omosamari ore goeta ore korumagega nero ochete komoimokia akamoira Kenyatta akabera Kenyatta ICU omotinyi oyo omomogima ICU agaika agasira tukamoreta tukamoeni nkaga iga abasubati abwate mbabere omonene akamenyete gochiga ari sune kasagorite oboremo noyo ndo yomokeno otamenyete nere nkaga iga anga nari na ituga iga rero ne komiti babwate esukuru nero mwanya oraga iga kantu bakwana nere abwate iga nabarera nebwenga abanyamore bono tukaenderera na amang'ana igo noroche amang'ana buna omosugumo bwa maisore tukanya koenderera igo tugaika 2016 I mean 20 ana Flora 2022 banasira 2022 my sister omonene okoroku Flora nere nasogete mbuoya ari gochiari bonyandu bumari nere toigwete tukaiuma oreti obeire bobo oreti nyagitari Krista Maria bakamupima bagateba ng'abwate esukari agasugurikerwa ase wiki eyemo agateba obeire biakaira na nyumba agakora naende egento buna chiwiki ibere naende oborwaire bori bugaka bukagenderera komenteka omogaka oyo akamorusia akamoira tabaka nabareta chiwiki ibere na agasirero tabaka nere tukamoeni omwaka oyo 2023 musubati ominto naro okoruku Grace nero ore barongo ya bono yo yamwabo oyo omonene osirete ritang'ani nere nakurwa amenyete nere namenyete bwoye Western mono no nara sugumete ang'e emiaka ene iga nero oborwaire bokomobwata bwa esukari nero bukamuchanda omwaka oyo omogima nabo arenge gotarera amariogo na matuko amange okonyora nyagitari nero agaika kotogochi gokora 2024 December iga egochikoba nero agasira tukamoira bwoye Western tukamoira bono ekero twaika 2025
yetole bono basi bati baminta ababalisi ko babire Edina na Ron bagachaga iga gutukwana yerusa rende December bati last 2024 December rero chikobera atebe senge jabana baminto basirire gocha na mama bunatigarete bwe katika toende turabera nonya 3 months tokwanirende mama turamubute sinera renda amanyangana ki abana bane ko balisika atambe bakiri kurambiresi bagacha buya tukabera na barabuya agaiga nona no amenye takararire rumuhira bona kero ba twagendera January gasoa February gasoa tuli buya bali kwenda end of March bari kwirana guchi ngumbu ina libata kero yo manene nero takire kuira na konyo tigairi only 1 week agenda bona igaikira wiki yo mwiso ichuma batakire ko travel on Saturday kwagenda Nairobi bagende nedi na kusina rubwe ko agenda na Muswati yone okay bati mokena kurudi tukere mase Muswati mindaro ko kusara bati mokeri tukere barwero yende baende sa bati moke Saturday Sunday Monday ali kulinda butuku Monday renda makobe airport agenda amanya kuira na buzi bono on Friday mambi akaboka bya buna kawaida lakini agatebyo munanga uwetenga tingi weti bya hiyo muna agatali agatutura agatebyo no bokire lakini agateba tai weti buya mchungo mu agantebyo ndo seri turungi tare konsaya amabere ne turungi anzite konyo mitrendi obekane tangawizi osibarende ngamubekere turungi gabu emagi ngamaterekera agatebyo umurugi ona akamutebyo ona nsabure litoke nari anzite kolera tai koli mugati breakfast litoka ari gusali ebintu geteiga na marabwani gusebya sinakende gusamuchera umurugi ona nenda agasoa akamurose litoke ndagana kwa litoke liko nyagotogota buchikoni agateba tiganda asoa ndayibekerera ake niwete ngana arasamu agasoa rende rumu akayibekerera litoke likarosi buri karetwe mesa tokabangu agateba tiganda aturabona rona kuruma acha litoke ugo chikomutura rona tayikwira nilikende agacha agatutebirwana na muturire ndochenga agoyete tukaima kalende twensi uchiru mabali twalengera tukamupima pressure tukanyolera iguru side na bwate machine yayo wepima pressure tukakire dinesim tukamatera inchune gali faster toirarona nyagitari ule agateba ligyo omuntu oranga abwasenge nchonda arake amakonye bwanga asenge njongo chakurwa asende konya baetandri keroka guchimutu asenali barenge guchi eraberete tugakira umwalimu nali rugoga igokoro ku Kennedy ubwate gari ate mutayarisa bana masoki para nachira bakamutayarisa tukamusoki nabago yete sana no gutara twari kumubwata ako yete kabisa tukamuira tukamubekera tukamunyakitira tukaretera nerere nyagitari iranya baramushughulikira kurorende banyana na ambulance emoire nyagitari irago bakonyo banene kwikaitira bagachikumupima bagateba umurwairo yasirite nere bana gusira kwaye ko kabayigo yigo yarenge Friday Thursday yarenge agasira bona abona tukataye December oberi yaye akairuwa yagasirite igo dina agashugulika bakagamba n'umugakoye n'abagambite akali nti akaenda buwa yabu Switzerland agatinde bona nabamangana bete gasumuchiwe igara ngumbwa ine tu ngumbwa ine tu okay ali asali ngenani umira
bono ab'emisiko yabete igasi obweng'u. What could be kikigenderete bono nka bono n'amasabo muratebekere naye nondi okabwate korigereri kobe gose utaganeti marembe gochara igasi nka renda anyare koba gagotwagira atutige tumenye n'omurembe. Igo that means singa bono ase familia ino nebwate series ya marwaire antrojinga naye bwate umusaka rwara gasira aba basirire bonse bakarwara bagasira naye ngwate bangu burere ngusumbu abure bwasumbuete ese myaka mingi. Sasa tigatumika nyingi sana sio kundwa. Uja na tinya gitari na yetete na tinya gitari nyingi na tinya gitari nyingi. Bono aba bandi ngaibare aba batigarite kiagara bona kernare ko bari namba y'abantu basire batano igo bono batigaire sita sita bangaibare sita manene no ali Evans no amenyete busonga ali nyanjo ne familia yale naro kurukumachiki no atamenyete nere nkabaiga okarora aso ko endeke baro kuchikueligerende bono manji nchena onde gaiga sara naro amenyete nako mbuwa yale nero no amenyete nako ne familia yale kefa naro nero amenyete nako ne familia yale. Kwenye ni miaka irenga your sister nyagosira bede Switzerland miaka mingi kwa 2000 miaka mingi mu eliago chankana litanga ni kusikuruma yakangora cha gochale konya gochale kero mwaka December rusa ya December na wago chonye kuliranga kero konya nyombe taragachu agachironye kolera umwina nakuru aba mwirete no tu akamenyira abo bagocha nakuru bakorere rusa bayirana tokaramenya gusonga ari milimani ndanganya watetenga kiwatetenga kwatanyorete ngakine na chitali okay kibono kiarete to mwana nka igali abapangachi yebasoete oyo cyasa abapangachi bale nako bako nyara komenya na muno ndero bokire agwegetere dirudi abantu gochiyango mana baroroche chifamily chimenya tane chinyinga chibate chikara tambali mbali aki ata bapangachi nyombe gaiganga nyomba yakabera ni iringo yo mwaka abatatiga bamwe abakire nyomba abayibaka na nyombe nonyero chega kanyambara nyikuwa mbaronte process yo kunye yo gukora na kugita ona mana yo kwete program nere konya abekira asumutu akamata bona bunango yande nyombe ndate ko rwasa gitwege takebe kurugoro na mati to chiko rugoro kanyo chake bona unyagusira nero bwato muroberi oyo ngo bwatira nabalinge bonse okay bonse bakubwatira bona lenda amana umuntu tukamurusi aliende isenga cyo yechitena tukamuleta ale one of the only person currently to Switzerland we Canadian edina no mocho corona yani umwana umuswati umuntu yo sirete Florence nere bale nere aba gusimba gotegerera tari maybe no bwatengane ndoratebya abana bamina bagusi ndo nabatebya ndo siasibale asama sabo bagusaba ngo batebanya ariko bagutunyira asama sabo batusabira asumukiyo yasanya ariko bogutugitera makomwa ya manga gutunyira asumukiyo
tonyare koba tokomenya n'omulembe abana abaminto batigarete abarabu tonyare koba tokomenya buya ntonyare kobwatia ayaganya rira abaminto gocha buna toroche. Asante. Baba twasema asa, Yesu twasema asante, ewe Mungu hakuna mulinzi kama, hakuna mulinzi kama Yesu, hakuna mulinzi kama wewe, ewe Mungu. Ndio twasema asa, Baba twasema asa, Yesu twasema asante, ewe Mungu. Omonene Nyasaye tata omotongi witũ na andũ bũtamĩro bwaitũ na kũbakĩra cinga kĩchigane ebire biga Nyasaye tata ito monene watwanjire twachira se family y'omugaka Daniel n'omong'ino Nyasaye tubiriskira twasabire Yesu Kristo omonere eire libaga senkeye ore tobore mwasenchera ya bene twangire mika yebireche yekubachande yekubabulio morembe eye kubachana Nyasaye to batari korara china chine Nyasaye to bari korara toro twakanire mika Nyasaye tukolia rero Nyasaye buna tuachirega tuangire mika ne yose mincha na barabuo tato ito Nyasaye to barende rendo mongno Nyasaye renda abana ba Nyasaye renda abachukuru ba Nyasaye twagike irekere mika yebirecha eye kubarwanie segino Nyasaye mariabo no nyase kendi yose kibabuate tuanyegi keirie nganya na gosoka aseri de Yesu Kristo motoria tata tuanangiro bone bwaga senkeye meikene yose yoboro gitwanye kanire meikene yose yobonya nabi no boro gitwanye kanire bono ikasenkeye Nyasaye itore nda bonsi abaro aseri de tata elio mono mwikomo chenu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngosaba kero togiseransa twensi kero montagne oreli baga ndagete koreta ringana ya sasa ibire bienge neri tukolitega na ikira senka yo mogaka Daniel Keno amono mongina Briskira Keno ndagete ko te mongina mokeira nganya saina aramonaya umo sacha na to kusoma sebire yo mokuru na Ayubu agetere mechando Ayubu akalera agachande kesaria seriti abana bae lakini omoelio Nyasaye akamoigwa masabo akamusesenia amarika kongena kero Nyasaye nyorete Ayubu akamoa abana baye akamoe nibo yaye na anda akamomente miaka akamenye miaka 150 omong'ina Nyasaye tigakomente miaka na abana bagaseritaria Yesu hinga no Nyasaye makong'o imwete no obororo bwo bonene Nyasaye bo chenchi bomo mogoko aseritaria Yesu esari toguchigosoma kurase kitabu gia Saburi 46 ogochakera yemo oikerisano ng'orio so oigoire bukuyeke usia soma seritaria Yesu Nyasaye no gotamero waito na ne chinguru chaito botambe ni garangi gotokonya asegakie mechana asayo itokwoboa ense neisagotengechiwa nebituno biritwe asichindi bachenyancha nebituno asichindi bachechinyanja osemerindo yenyanja neba ekuruma na kuimokerera igoro nebitunwa bibe bigotengechiwa asogoturbanibwa okwo oroche ndoreo chindo chichiaye chikogokia omucho Nyasaye yes omuchiora bomenyo obochenu boyore igoro mono amina toikerenga waikiriga bwe waikiri isano Nyasaye niga amenyete imeo ntokonyegeribwa yes ere nayo konye kobo gokia mambia amina aseria taria o Yesu Kristo tigoba kuna ndoto gigwe injini asaito no musombo guni na chirenkeye ama Nyasaye na ba minto ya bosongo 5 twachirega asokole mienke ya senjira ya bene wetere lingana liao na wetere asama sabo bono seni enke twaro mo komonene
ase rieta ria tata elio mwana moikomo chendu asemene kwigena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndagetendete lingana liengo mongina omongina Priskila Mokeira Keno inga Nyasaye na arasensemo yao. Ne bana nomo gako guna arareta matuka mange Nyasaye na arasensemo yao. Etwasomira marika tena inga nonye melindo necha. Omotenge chochiche. Omotenge choyochire igoko bwato orusi bakebitunwo bire chindi bachia roche. Emetenge echo na bigo chenyegeri nonya amache anyegere amache mwakorera arenga mange paka morora alimere gochinse ingeme chande yose na bamangana yose yako bachingurwe chinjiro ororo inga nonye melindo nechicha Nyasaye narororo gotenie melinda aseria tali ya Yesu buna bona makweli buna yabirika goche ine metenge echo buna bona mechando bya marwire kerego cha ine metenge echo inga yose na achicha narororo yomo gutubwa tokoboko kuruku Nyasaye oturuanero tutambukia aseria tali ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inga nonye kengu bwekega mwachandekire ekengu bwone Nyasaye nkuba irare mutaligo chigo chande kanana kule nonyanga ke aseria tali Yesu Kristo. Nenga ke yimbono Nyasaye uchenchiri bona magimaino kurwa sokolera mariga bono ngo chimore ko ka aseria tali ya Yesu. Ninki mogo chikogokera etwachire nke twaretere Nyasaye oyo koreto mogoko amariko gatena orochendo rao inga nonye mechande ineba inga nonye emerinde inechicha nonye keguragura kegochicha nonye obororobo chicha orochendo rao rokoreto mogoko asomochio yaseria tali ya Yesu omochio bona tigotwara mogoko orocho runoro rio rokoreto mogoko orocho rokoreto mogoko neringana ria Nyasaye oroche rokoreto mogoko inyasaye omonyene oinere twaretire nke igaisana orora aseria tali ya Yesu inga nonya abantu bareta montakarete sanduki tinkomanya gosena oyo mogosemba bere asenke elimu amenye tali gochiro milimani omontakarete sanduki nelinda bagosena makweli hiyo yote tunarudisha kwake katika jina la Yesu ipate kushindwa katika jina la Yesu. Mwana saba rende Nyasaba tuntuwe na manyi ngai Nyasaba ruadino botukamo nomo baso inga nonye moko gosunami ikaya makweli bona tego chikoba nonyanga ka aseria tali ya Yesu ekero rochendo rokole tomo ka aseria tali ya Yesu Kristo orocho runere Yesu Kristo omonene ne robotamiru tando gosemeri weito ondo taratore kenyombeya nigo twachire gato abariri gotoleka onde bwensi oraso botindu bonsi bonde bwensi onde bwensi bwesoete asabu chimbe entagetego tebanga Nyasaye tigabona kubwato koboko na aye isane ke binte bigwako ribye isane na serie tali ya Yesu bona saba Nyasaye gokonye kegima pi herinde ria tali ya Yesu Kristo keke rito yuna koimoka liwa serie tali ya Yesu Kristo omongina Priskila Mokeira Keno tiga koboa kuchakera bono iga nonya marioga yego kunywa twanyasabeire Nyasaye bono okomendere chinguru chinene mono abantu bali babiri bako bisa bago mbachiko kumina kikwa na kiyanya reka ni wikire birebiga ekiagera Nyasaye ne rubotamiro bweito na ndogo semeria waito na kemarika jago te moiwa Nyasaye ne rubo semeri bweito na ndobotamiro bweito ne rege kengero gyeito ne rege iriri gyeito ne rege tari gyeito getari gwateka ege ntongeri kyango kero twachaga tote na nga liga na liango liga na liamira liga na mira lirariro gorabori watwa ebira getabia na obigo chabiri yate lakini yegetare Yesu Kristo nkeri wateka abuna otobegete chinyomba cheito tokagacha asegetare ki Yesu Kristo getari wateka nonya marwe na chicha emechano ne chicha egetare kinge torende na gotwegerera korubono paka kale na kale pekena moja semeni amen igotika tomo semeri Yesu Nyasaye ngochera gokora mangana yo gukumie kenyure kenenke abantu bache kubori nenke yo mogaka Daniel okwete oye nenke yo mogaka Daniel no mongino rio babere bagwetere mechando Nyasaye igwire kerero keino litukori arero ochenchiria magimaino mongina nonya konya tulgora toro chingiya bono guchakira bono ra chitoro chingiya seria tari ya Yesu abana bagase bara bachukuru na bonsi abachukuroria Nyasaba tuntube na manyi ngae aseria tali ya Yesu Kristo ekerongo korango tena orochendo rao rokore tomogoko
ase omochie. Omochie yobere kogwetera okorera okonene. Omochie yobere kogwetera okweumia okonene. Omochie yobere kogwetera obororo obonene mono. Bono roche rwachire rokoruku Yesu Kristo. Rorete oboyase chinkoro chainu. Amariga ali mwarerire bono roche orungo tinyirora amariga ayo aserieta ya Yesu Kristo. Amarwaira ali mwaeteire bono roche orunkoreta rorero sibie amarwaira ayo nonye chibesa chiri mwasiriri bono nkoira na chire in a double way in the mighty name of Jesus. Chibesa chinkorera chire mara kabera aserieta ya Yesu. Nonye mara gatata aserieta ya Yesu. Mosemeri Nyasaye. Ando siasemobegete binto byaino. Nyasaye itabirende. Onde tabase koira kiaroro. Aserieta ya Yesu. Na atanga asiri kuruga abuna tukwana kurwe TV ya ito ya Busongo Vibes. Onde bwezi tako irage cyara binto byaino. Omo ikonya saye amona abamarayika ba Nyasaye. Baba igoro y'ebinto byago mongina aserieta ya Yesu. Amona mwensi aserieta Yesu Kristo. Mosemeri Nyasaye, mosemeri onde bwensi. Ndage tuchiko korosa baserieta ya Yesu. Otera ngo tukuratera ba Kristo amanyinga ayeso amanyinga ayeso amanyinga ayeso ansibirieke chinguru chavire chachabuirwe na Yesu. Chinguru chavire chachabuirwe na Yesu. Chinguru chavire chachabuirwe na Yesu. Atogiwe omo nabono natotere Hallelujah. Nabono natotere Hallelujah. Nabono natotere Hallelujah. Atogiwe omo chinguru chama kweli chabu na Yesu. Chinguru chama kweli chabuirwe na Yesu. Chinguru chama kweli chabuirwe na Yesu. Atogiwe omoto. Omonene tata Nyasaye Yesu Kristo yotonge tegura monense. Nigo tuachira tuasomre Nyasaye tolingana liao. Twaiguro mogano bwenke yo mogano bwate amaisugusu amange. Omogano bwate amabori amanga sebirenge libya mwanya bantu. Omogano bwate amangana amakongu Nyasaye. Korende tuarete Nyasaye tolingana liao gasenkeye iga. Korwa segetabu ya Saburi 46 yote akere yemo. Nigo Nyasaye tuasomira ngaye nayo koreta chinguru nane kwareta. Omogoko asomogoko tari. Haya nayo gotobwata amagoko Nyasaye. Tuasabira omongna Nyasaye tobriskira. Tuamoretira amagoko Nyasaye tomongno yo morende. Omoruserio bosoko bwakera chingencho. No nyama lyoga gotumeka Nyasaye. Tuanyatirira mona manyingao. Tuasabira Nyasaye tomorende bimo biyaye. Emeikaye bireche ye komurana tuanyegi keiri. Enyare ko bageko bu aserie tari ya Yesu. Tuarange idio bone bwaga senke yega Nyasaye. Omonene tata na eto semeretie. Tuangire keremeka ye birecha. Eye koruani abana bago Nyasaye. Eye koruani abana bomongro Nyasaye. Tuanyekani ro monenone. Abare ime ya Kenya Nyasaye to barende. Abare isiko ya Kenya Nyasaye to barende. Oba obu ya Nyasaye no wanjeru koro konene. Tatu ito sendi amago kabo. Okonyora kwa Nyasaye to bamentere. Tuangire meika ya marwaire. Meika ya makweli tuanyekani aserie tari ya Yesu. Tuasabiro rende Kenya sae. Tuasabiro bane kwa Kenya Kenya sae. Na bine bionsi bibabuate. Tuasabiro bitutu na manyingao. Onde taba ise kobire kiara. Tuatago ire kemeka ibire chak. Emeke kubatunyana. Emeke batangene bosi abatuanye kanire. Na konye tago na konye gikeria. Ase
aserieta ria Yesu twasabira murendi yake asenke Nyasaye obotuka mono mabaso Nyasaye one obarwane na kubarenda bache kurwa barori ingamane kwa bakorera manene kwa bairo mogoko inganonye babire bakorera bono machiko bano mogoko no mochengo manene aserieta ria Yesu tatambu yamunekero akana omanena eto semeretie na aserieta Yesu Kristo aseri makana kwegena. Amen. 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 Nyasaye tigabasin. Mongina. Saa kolende. Saa gutundume na manyi ngahe. Obo tukoro mubaso. Chinguru chomo iko Nyasaye chibigoro yawo. Amina. Aye mosemeri Nyasaye. Buno kuboka mambye bunana robwate bukuga. Soma aserieta ria Yesu. Muno kora maroba soma onye kwasini basoma tebyo mocho kora go somera. Mocho kona kwa mosomera. Aserieta ria Yesu. Bona mangana wocho koreka na nama nene. Ama sisi nama nene. Aserieta Yesu Kristo motori. Amen. Amen. Mbuya mwana abaminto aserieta Yesu Kristo family omwaka Daniel Keno ndage tukobatebira Nyasaye nabanchete amalieta ne kuri Reverend Cyrus Osoro Magati nkorandie kanisa ya Isase PAG egotoka alimate saguru na nyagweko mobaga bwa Nyando amona aba muanda n'abanyando matonga alimate no nkorandia bono nchente nete chikanisa cha PH chikanisa cha PH ga bonchali internet abasaye chikanisa cha PH cha bonchali ga igo bono kumura nyore chinga kina mwigwete moji mosasi menando kerora otalendo otokwani abocha bakarinya gweko ikanisa ito no ere kurukuna Isase PAG igo na abariga ni yora serete Yesu Kristo nege ntekenente tokora ngo tebana naki ningendere kubasaberania engencho nero maetego cha birechoreta amakweli onyeka takoreta amakweli asa abantu bandu batantani bona abantu bakore bintu bosaigo mubete nambu yabare na bare moyo lakini mbakore tike tibayo igonga na kinate tukwana senke bali batara tole kaserita ria Yesu na ande ekei mono to basabere Nyasaye bakonye moigweta abana ba Nyasaye gento kende tikeyo tenyo gotana gosena kintu turi go change muntu asikende eto go change muntu kurwa sense eliembe yo bosomba gocha sense ya maseni aserieta ria Yesu ige kina kitokora abana ba Nyasaye na abasabairira kubatana naki ningandre kubasaberania na ande ntoche na baminta abagaiga na ande ngakine kan murato gani patina abatebiriga asemetienyi ko yagenda arebere Nyasaye ngo chero kora mangana tobauti gaiga mayapi paka matena maino kono kwa Nyasaye twakorera iga bunde tukoendera mono sari bunango kora kurugante tukona pakeskimwe crusade neri nasika yo mintoka aka nero tokora abanero monne ndugu yane kanga jetingi jetira isi haru nde tukobangaina bunankuruga chisimjiwe gwakuga koenda pakeskimwe mukutano karoro kurubono bakachuma piri ikono turaso bwa mutena tosabe omoneno ito Nyasaye omotonge ito nando butamiru waito omorendi ito muyanaye na gotogire Nyasaye bone ngakiekero twakoreire gaiga Yesu Kristo twatire nke yasama gokawo na soborindi bwao otorende na gutora Nyasaye ito none kero tokenda nari asechirori ototuntwe na manyiga nonye chipigipigi tato ito toroko boko kwao twetigire asoni Nyasaye ito torwane na ito semenetie na aseri Yesu Kristo twasabira makana kwegena amen. Saiti gabasini.